Alright, good morning mga boss, mga igala. So kaning inyong makita karon mga boss is expert production first hit dire sa Kinugitan, Misamis Oriental. Mayor Junjun Lagbas National Motocross Fiesta Celebration. Alright, expert production first hit ni mga idol. Nadiri atong mga idol nga mga expert nga mga national rider. Nadri BM11, Kimboy Pinida, Macias, Glenn Aguilar, Terence Napat, Doydoy Bandigan, Michelin Rivera, Ray Bait 8, Clark Walisa from Cebu, and Lagrada, Rayo Ipanag. Alright, then Dudong Bandigan. This is expert production first hit National Motocross here at Kinugitan, Misamis Oriental mga idol. Here we go. Liara. Wow! All shot. BM11. Halaka. Glenn Aguilar. Wara tanahon ta diri dapita. Alright, tara. Bornok Mangusong, Glenn Aguilar. Number 23, Clark Walisa. Alright, tanahon ta dire kinsay mo una. Og gawas from Cebu niya. Labanan ng Luzon, Visayas at Mindanao ni mga idol. Bornok Mangusong from Mindanao. Luzon fra sa ikuan. Glenn Aguilar. Clark Walisa from Cebu, Visayas. Halaka. Michelin Rivera, Jinsan. And Terence Nabat. Ala. Ray Bait 8. Wow. Oy. Yara. Alright. Lagrada, Dara, Doydoy Bandigan, Dodong Bandigan, Dablo, Rayo Ipanag, Dara. Wow! Woy! Allah! Dara! Alright, nag-una karon Bornok Mangusong, Clark Walisa, Michelin Rivera, Terence Napat, Ray Bait 8. Here we go mga idol, Dara! Wow! Ganda ng laban mga idol. Ang nangunguna from Mindanao, nagsunod Visayas. Nawala si Glenn Aguilar. Nasaan? Alright, Dara. Bornok Mangusong, Clark Walisa, Michelin Rivera, and Terence Napat, Ray Bait 8. Nawala si Michelin Rivera. Si Kuan, Glenn Aguilar. Alright, nangunguna karon Bornok Mangusong. Hoy, iner! Terence Napat na! Sabi makainit, Terence Napat, oh! Alright, nakuha yun. Sika na karon Terence Napat mga idol. Alright, yara tanahon ta diri kapita. Wow, diri po do. Alright, Bornok Mangusong, Terence Napat, Michelin Rivera, Clark Walisa. Wow, yara. Alaka! Bakbakan ng mga magagaling sa Pilipinas. Alright, tingnan natin dito. Wow! Motora naguna, Bornok Mangusong, Terence Napat ay kaduha, Michelin Rivera ay katulo, Clark Walisa ay kaupat, Ray Bait 8 ikalima. Here we go, Tuara. Lagrada ay kaunom, Dudong Bandigan, Dodoy Bandigan. Wow! Woy! Alright, Yara, Bornok Mangusong, Terence Napat, Michelin Rivera, Clark Walisa. Mindanao ang tulo, Visayas ikaupat, Mindanao na naman ay ikalima. Ala, grabe! Luzon, Visayas at Mindanao na labanan mga idol. Diresado, Lagrada, Dudong Bandigan, Dodoy Bandigan, Rayo Ipanag, and Bing Dablo. Wala ka dara. Uy. Ah. Wala ka. Woo. Bornok Mangusong pa rin ang nangunguna mga idol. Bornok Mangusong di ang Allah. Ah. Yara, mainit na labanan, Bornok Mangusong, Terence Napat, Michelin Rivera, Ray Bait 8 ay kaupat, Clark Walisa ay kalima. Tuwara, oh, daghana na kay tao diri kapita. Allah.
Wala, naguna na Terence Dapat. Terence Dapat, Bornok Mangusong, Iner. Iner, router, ala. Woo! Ganda ng laban. Ala, nakuha. Woo! Agoy. Naluya, Bornok. Ala. Okay, naguna na karon Terence Dapat na. Terence Dapat, Metzelin Rivera, Bornok, and Ray Bite 8. Ala, ganda ng laban mga idol. Dirita sa lahi. Okay, dira, Terence Dapat. Metzelin Rivera, Bornok Mangusong, Ray Bite 8. Wow. Alamak. Terence Dapat at Metzelin Rivera ang bakbakan karon mga idol. Ikatulo, Bornok Mangusong, ikaupat, Ray Bite 8. Alright. There we go, Metzelin Rivera, nara. Akuan, Glenn Aguilar. Okay, diara. Una gyapon Terence Dapat, Metzelin Rivera, Bornok Mangusong, Ray Bite 8, Clark Walisa. Puro Mindanao ang una. Dayon ay Visayas, Cebu. Allah. Terence Dapat, Metzelin Rivera, Bornok Mangusong, Ray Bite 8, Lipad Unlimited. Wow. Allah. This is National Motocross Fiesta Celebration sa Kinugitan, Misamis Oriental. Alright, diara. Terence Dapat gaboy naguna mga idol. Dapat ang Metzelin Rivera. B11 ang Ray Bite 8. Nasa bakbakang Terence Dapat ang Metzelin Rivera mga idol. Bornok Mangusong ang Ray Bite 8. Iner router. Hala, nakuha si Bornok ni Ray. Okay, tingnan natin dito. Nara si Glenn Aguilar. Tuara. Bakbakang Terence Dapat ang Metzelin Rivera. Okay, ikatulo na Ray Bite 8. Ikaupat, Bornok Mangusong. Clark Walisa ikalima. From Cebu. Alright, Arala ka. Terence Dapat number 18 and number 7. Metzelin Rivera, Ray Bite 8 and Bornok Mangusong. There we go. Arala ka. Ara. Allah. Ganda ng laban mga idol. Allah, Luzon, Visayas. Mindanao na labanan. Allah. Wow. Terence Dapat ang nanguna. Metzelin Rivera ikaduha. Wow. Galing mga idol. Allah. Yara naguna gyapon Terence Dapat, Metzelin Rivera, Ray Bite 8, Bornok Mangusong. Wow. Terence Dapat, Metzelin Rivera. Allah ka. Wow. Ganda ng laban. Ray Bite 8, kumapangatlo. Pangapat, Bornok Mangusong, BM11. Terence Dapat ang nangunguna, Metzelin Rivera ikaduha. Wow, ala, bakbaka nilaw, ala kayo. Ala ka. Ala. Metzelin Rivera ang Ray Bite, kuhan. Terence Dapat ang bakbakan. Ala, di ako diripikas, oh. Ala. Ora. Ala ka, grabe. Okay, Terence Dapat, Metzelin Rivera. Ganda ng laban mga idol. There we go. Wow! Murag busang po nasa wire. Ray Bite 8, pumabangatlo. Metzelin Rivera, gusto. Kuhanin si Terence Dapat. Diapo ka, so.
dapat mga idol. Nangunguna. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It. Tara. Bornok Pangusong. Para Terence dapat. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It po mga to. Clark Walisa pang-5. Pang-4 Bornok Mangusong. Terence dapat ang nangunguna. Malayong malayo na. Dayon ikaduha Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It. Bornok Mangusong. Malayong malayo na. There we go. Wow. Grabe mga idol. Alaka. Vera. Terence dapat yapoy na guna. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It. Bornok Mangusong. Mga idol. Grabe kagana sa tao. Backlin Aguilar. Backlin Aguilar. Hala ka. Hala. Terence dapat. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It. Naulahin na Backlin Aguilar. Tara. Terence dapat kapoy na guna mga idol ha. Terence dapat. Mechelin Rivera layo nagap. Ray Ray Bait It. Pastulo. Pangupat Bornok Mangusong. Sisi Pinida. Allah dera. Kala Backlin Aguilar nagwa na. Shoot down. Backlin Aguilar. Terence dapat mga idol. Mechelin Rivera. Wow. Wow. Terence dapat. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It. Bornok Mangusong. Alright, last lap. White flag is up. Allah. Dapat Laguna. Dapat Bornok. Nawala mag-Clark. Para Clark na. Alright, Ara. Terence dapat Laguna. Mechelin Rivera. The defending champion ha. Ang nag-champion diri atong una. Ray Ray Bait It ang ikatulo. Backlin Aguilar daraho. The son of the good. Backlin Aguilar. Terence dapat. Mechelin Rivera. Ray Ray Bait It mga idol dara. Terence dapat. Allah. Grabe. Backlin Aguilar dara oh. Trigger winner. Terence dapat. Rivera. Pangtulo. Ray Ray Bait It. Ang ating kapat is Kaupat, Bornok
Mangusog.